Dje mbaba hangu hahuzisa mi? Ngamdjo ukana bo mama mbaba hangu kadja huzisa mi haka uwe ye kanipvendze. Pvangu mi tsimwambia ukana, bien sûr, bo mwana ukana hahuzisa we ngodjo ukana mbabaho dje uhandza ndrongoo kabisa. Pvanu mwana hangu Usama wa maha 6 hanambia ukana, dje ka kweli bo mama mbaba hangu ye unandza, sababu hindri ni ukao ye kafili hanami. Sababu hindri ni bo mama yatsuparo nibusu. Sababu hindri ni bo mama yatsuparo ninka mnakala. Tsilolwa ni mdrume ikao ye nde ze mpesa wizo wizo. Ye udjishinda ndrongoo kabisa. Ye kadjaka urumwa sha ye nde yaka uruma wo wandru. Ye mdrume hangu wo intsina nakauzihundra hosoni mwahe, ye katsi ndele bwara la mze Vijay. Ye urinika mapesa ndrongoo kabisa. Ye ukaya udjuma uriwashia mavila. Na magari ye urihulia. Hayina randza uho dahoni zote lele. She mdrume hangu woyi, mi kamwono ye katsi nde masihu. Ye kahadja ho wakati ho dahoni pvo masihu, ye katsuhundra mba wakati yanihadisiza. Ntsina nizihundra hosoni mwahe ye katsi nde ze mpesa. Ntsina nizihundra hosoni mwahe ye katsi ndele bwara la mze Vijay. Tsi mahadisi mema, tsi utsabuha, tsi mba ndrongoo itsoka uyontsi, zini dépense ndrongoo kabisa. Haukana ntsina nizihundra hosoni mwe mdrume hangu itso tsi ndo ukana ndele bwara la mze Vijay. Mi tsidji mahadisi mema ufanana hindrini. Mi tsidji mahadisi ya mdrume na mdrumshe ufanana hindrini. Mi tsidji upartage ufanana hindrini. Mi tsidji utinia ye mdrume hangu beauté ufanana hindrini. Na zini zontsi pia zinu tsi makswada sha ngami djuma ufikiri ukana ye beauté inu ngani mtrinio yadje yonesa ndapvi napvo ehidja ngutsoko uho utrandani halala. Beauté inu ngani mtrinio yonesa ndapvi napvo uwo ngukatsu hudja ho dahoni ye katsi nde masihu. Ye beauté inu ngani mtrinio yadje ifanya dji napvo hudja ho dahoni atsuniona na valeur itsoka uyontsi. Tsiziya hodo mtrinia beauté. Tsiziya hodo mvalia wana jupe wasingiziwo. Ntsudjitsaha, ntsudjuwa usape ho dahoni hangu ufanana hindrini. Zinu zontsi pia unu tsi upvendza sha ndrabo ya ukana ngami djuma udjifikiri ya ukana pvanu wana jupe wasingiziwo ngani mvalio yadje waonesa ndapvi. Ye pvanu ze beauté zinu ngani mtrinio yadja zionesa ndapvi mdru ikao ngutsongo uredjei ye masihu. Ye hidja ho dahoni ngutsongo uheya halala. Katsina wakati wa ukana rikentsi rihadisi, yariuzise namna usiku wapvira. Tsi ndami wala tsi nde mwana hangu. Zika unitaabisha ndrongoo kabisa. Tsirenge ze ndrongoo zangu zontsi pia tsizinika ye Jalla Jalal. Tsikaya djuma umwombela dua Mnyezi Mungu yamwokowe. Mi ngamdjo ukana ze mbio yazendao zinu zontsi pia sibabu ndasi. Mana yafao no ufuha sibabu ndasi. Zinu zontsi pia ye mana yatso ulala ndrabo ya ukana ngondzo rikaye ndro djo wali yondro. Sha izo kazidjadjo ziya ya ukana ritsinikiwa mwana mahadisi. Kazidjadjo ziya za ukana ritsibaliwa renda ratembeya. Kazidjadjo ziya za ukana ntsibaliwa ndami no wana renda ratembeya. Kazidjadjo ziya za ukana yedja ho dahoni yarenge mba wakati rikentsi rihadisi mahadisi ya mdrume na mdrumshe. Ntsina nakauzihundra ye katsi ndele bwara la mze Vijay. Ridja rika namna yi mwana wa maha 6. Ye mdrume hangu wo yeredjei ho dahoni, ye kahundru mba wakati ya ukana yakentsi rihadisi. Ye ulemewa ndrongoo kabisa. Ye kahadja ho dahoni, yapvo toujours ye ukaya djuma ukantsi harumwa ordinateur ne telefoni, ili haupvirilia zila hazi ikao nge djuma uzifanya haukana yeye nde urumwa wo wandru. Zika unitaabisha ndrongoo kabisa. Tsihondo ye mizi sibabu ndizo. Ntsusubuti nende namwambia haukana ye mdru wa usiu namna ya ajabu. Ye kalawa unambia ukana ye kantsufanya ze hazi zinu na simbuhe namna inu, namna dje ndjo kaushinda nimfanyilieni ze besoins zahanyu. Ye ka ngamtsongo ulala pvanu 24 heures sur 24 heures, namna dje ndjo kaushinda nimfurahisheni, nimwashieni mavila na nimnikeni na magari, nimnikeni na hayina mdjo kautsaha. Mimi ndjaka usubuti nende namlaiya haukana ilo ndele djawabu ikao mi ulihundra hosoni mwahe. Ndjaka uhundra tsi mahadisi, tsi mba idza bêtise, tsi ukana ridungane rende ratembee, tsi mba ndrongoo itsoka uyontsi, ye katsi ndo wakati wa ulala, wo ndo wakati nko uona ye mdrume hangu. Na tsi pvanu rika namna yi djana wa maha 6. Tsiswibiriya tsirenge ze ndrongoo zahangu zontsi pia, tsizinika ye Jalla Jalal. Sha ha mashikitifu ye mna mwana wahatru, wo ndo wo ikao handjia uwade wa roho ha sibabu ndiyo. Ye mna mwana hatru Usama handjia uwade wa roho ha sibabu ndizo. Yapvo ndrabo ya ukana katsudjuwa djoro la mbaba ufanana hindrini. Pvo ndrabo ya ukana katsudjuwa ubaharwa ni mbaba ufanana hindrini. Pvo ndrabo ya ukana ye umkinishiha mze wahe hafanya ntsihu mbili pvwatsina ukana ukana ye hammono. Haukana ye nguredjei ho dahoni pvo masihu nge undri haukana Usama hasa halala. Usama ho likoli katsuishiya hata hata mba hindru itsoka uyontsi. Habadiliha ndrondrondro kabisa. Zenyakati zezindji Usama ngutsoko ukantsi djuma udjifikiriya na hamu na huzuni. Wo wade wa roho ula umsampanya ndrondrondro kabisa. Rimbaliya rende ho lapitali katsudjulihana na dalawo itsoka uyontsi. Tsifanya haina zofanya ili ntarushe mna mwana hangu woyi, kapvatsi zimkinishihao yeye katsurongoa wala heri hau la shari. Mengoni mwa usiku ye mdrumme hangu, hadjihisi na ulemevu ndrondrondro kabisa wakati wa dhuhuri, harenge telefoni pvala hanipara hanambia ukana bo la bude. Ngami ho ndziani ngamdjo ba tsilemewa ndrondrondro kabisa. Préparé ye shahula sha mtsana ridje rile. Yeka wena mba hindru ikao ngo ihutadjio ho ndziani nihule nibaliye bo la bude zi wahangu. Tsimwambia ukana karitsina rihutadjiao ze ndrongoo pia ngizo prêt hunu dahoni. Waswili ha salama salimina. Rahamba bahe dja kupe telefoni ba ngumi tsidiwaza ndja ikupe tsi hantsi. Usama hadja hanihimilia ola mna mwana wa maha 6 hanambia ukana bo ma. Ye mbaba hangu hahuzisa mi. Ngamdjo ukana bo mama mbaba hangu kadja huzisa mi haka uwo ye kanipvendze. Pvangu mi tsimwambia ukana bien sûr bo mwana ukana hahuzisa we ngodjo ukana mbaba ho ye uhandza ndrondrondro kabisa. Pvanu mwana hangu Usama wa maha 6 hanambia ukana, yeka kweli bo mama mbaba hangu ye unandza, zabari hindri ni ukao ye kahafili hanami. Zabari hindri ni bo mama yatsuparo nibusu. Zabari hindri ni bo mama yatsuparo ninka mna kala. Zabari hindri ni bo mama yatsuparo nitsabusa. Zabari hindri ni bo mama yatsuhafili hanami hata, hata, hata aswilan. Zabari hindri ni bo mama eka mbaba hadja hunu dahoni, ye ukaya djuma ufanya zihazi zahe, ye uka hama katsuniona bo mama. Ye ngodjo ukana bo mama hata zila kiswa zahe mitrume namwambia ukana ende yanihulie yadje yanisome. Ba mi uzandza ndrondrondro kabisa yende yazihula kadja nambia kiswa ye katsi nkade ndzima bo mama rangu usiku ila hata leo. Sha mbaba wa hadi mbaba wahe mwandzani wangu, he namna yaona naka ufa ha hamu, he namna yaona nakana hamu na huzuni ndrondrondro kabisa. Ye ende yansomia ze kiswa zahe mitrume iyo yaka huntowa ze hamu ne ze susi. Ye ngodjo bo mama eka tsende ho dahoni hahe mwandzani wangu hadi, babahe hangu wahula ngudjo, ye unitsaha samaha hadjuha, hende habula mbabahe mwangu, mbabahe ye uka hula hada ba ukana, ye mna kala mwema wahe mwana hangu wa hadi ngendaho. Pvahe hadi ye udjuha bo mama hamba ukana, ye mna kala mwema wahe mwana waho wa hadi tsoyi bo mbaba. Hende hamdjia ye mwana hahe hamrenge hambahara, hamtsabusa ndrondrondro kabisa. Zila zontsi pia bo mama ngami pvala ngamwono, zo unitaabisha ye roho ndrondrondro kabisa. Zabari hindri ni bo mama mbaba hangu yatso unifanyi hama de namna mbaba wa hadi yafanyi ye mwana hahe hadi. Mdzadze ha vibré. Mdzadze havurwa ye makalima. Mdzadze ngutaabiho ndrondrondro kabisa. Zinu zontsi pia ye mbaba ola ngudjishilio harumwa telefoni. Mbaba hahumiwa nguono mastaajabu ndrondrondro kabisa. Katsuamini zila ikao nguishio ye mwana hahe yambia wo mdzadze hahe. Mbaba ola ha dépensé ha ndrondrondro kabisa. Hadjiundru ukana bwe matsozi yatsongo humshinda. Mdzadze hahe hakantsi pvala hamwambia ukana bo Usa, ye mimi kado hunika mna kala, ye mimi kado hubusu, ye mimi kado hudjusa ni hupvahara bo Usama, ye mimi kado hutsabusa, ye mimi kado huheziza, ye mimi kado fanya haina zofanya ili nihutie furaha. Pvale Usama hanambia ukana, naam ngamdjo bo mama ukana we unibusu. Ngamdjo ukana bo mama we unika mna kala. Ngamdjo ukana bo mama we udjisa hunipvahara. Ngamdjo ukana bo mama we ufanya haina zofanya ili unitowe ze hamu bo mama. Ngamdjo ukana bo mama kudjadjo ka tranquille ukentsi pvahanu pvala waweshe uniono bo nakantsi pvanu ntsongo udjifikiria nayi. Sha mimi bo mama ngamina ndzaya yahe le djoro la mze wahangu. Ngamina ndzaya bo mama yahe ze bêtises za mbaba hangu. Ngamina ndzaya bo mama waho mtsabuso wa mbaba hangu. Ngamina ndzaya bo mama wahe mahadisi ya mbaba hangu. Ngamwandzo bo mama mbaba hangu yanibeyililie hama de namna mbaba wa hadi yakubeyililia hadi mwandzani wangu. Ngamwandzo mbaba hangu bo mama yanitsabuse hama de namna mbaba wa hadi yakutsabusa hadi mwandzani wangu. Ngamwandzo mbaba hangu bo mama yanidjuse yanipvahare hama de namna mbaba wa hadi yakudjuse mwana hahe hambahara. Ngamwandzo bo mama mbaba hangu yanidjuse yanibusu hama de namna mbaba wa hadi yakudjuse mwana hahe hambusu. Ngamwandzo bo mama mbaba hangu yanonese mahaba ya zitrendwa bo mama. Ngamwandzo mbaba hangu bo mama yanitarushie hama de namna mbaba wa hadi yako utarushia ye mwandzani wangu hadi ye uka hama pvala bo mama. Ngwaona maha na maha kwadjaonana haina wakati ya bo mwangu yakundjia hadi yakudjusa hambahara. Ye mdrume hangu pvanu nge harumwa telefoni ngudjishilio ndrondrondro kabisa ukana. zinu zontsi pia mi tsikatsiliwaza ndjaba ye telefoni, pvahe kadjawahi yaba ye telefoni. Dje mdrumme hangu ngushikitiho ndrondrondro kabisa. Tsidépense ha ndrondrondro kabisa. Unu ndo usiku ye mna mwana hangu woyi yatowao ye bumbu hanywani, yatowao makalima hama nda yanu. Dje ngamdjoka ushinda nimwambie hindri? Namnadje ndjoka ushinda nimswiladje? Tsisitiye magungunu pvontsi tsimwambie ukana bo usa. Sisale djiba ngodjo ukana mbaba ho ngo ndziani ngudjo. Hatsodja haishiya pvo urongoa makalima halinu ba ngudjo taabiha ndrondrondro kabisa. Mwewe ngodjo ukana bo Usama mbaba haho, wola mdru mhuu ndrondrondro kabisa, wola katsurumwa sha ngurumo wandru bo Usama, yapvo yeye kakatsufa no mfu hasibabu ndeze hazi zahe bo Usama, karidjadjo yenshi harimwa mavila hama nda yanu, karidjadjo kana magari hama nda yanu, karidjadjo shinda yado uhuliya haina udjoka utsaha bo Usama, iyo nde mana mbaba haho bo Usama yatsongo udja ye masihu. Dje nde mana mbaba haho bo Usama eka hadja hunu dahoni, yatso ulawa ukantsi harumwa ze ordinateur ne ze telefoni ha ukana, yeye ngena dhwamana ndziro ndrondrondro kabisa katsina mdru ye katsi ndaye. Yeye ngusimbuho ndrondrondro kabisa bo Usama hasibabu ndasi. Yeye kwendo hazini bo Usama ngulemewe ye masihu yahidja ngutsongo utsaha yalale, yadjo uvumwa mbapvi yesheleye matasi. Usama pvahe hamwambia ukana bo ma, badi hata mbaba wa hadi wo yehenda hazini pvahe wo katsolala ho dahoni. Badi hata mbaba wa hadi bo mama wo pvahe ye usimbuha, neka ndo rantsi mwandzani wangu hadi, sha eka ndo rantsi mwandzani wangu hadi bo mama, ye humtarushiya, ye humbusu, ye humdjusa hambahara, ye ufanya haina zofanya ili yamtoweze hamu bo mama, ye mimi za bari hindri ni mbaba hangu yatso unifanyi hama nde namna mbaba wa hadi yafanya ye mwana wa hadi bo mama. Ye mdrumme hangu wola hadjihundru pvo yalo harumwa telefoni ile yatsongo ulila. Hahimisa le gari pvala ngedjumwa ufikiri ya Allah. Ye zinu nda zipvi zinu. Mnyezi Mungu nanisamihi pvo ntso udjuwa ubusu mwana ufanana hindrini. Mnyezi Mungu nanisamihi pvo ntso udjuwa unika mwana mna kala ufanana hindrini. Mnyezi Mungu nanisamihi na ndrabo ya ukana ntsu udjuwa utsabusa mwana ufanana hindrini. Mnyezi Mungu nanisamihi na ndrabo ya ukana haina zidjihiriyawo ye mwana hangu mimi nde sibabu. Mnyezi Mungu nanisamihi na ndrabo ya ukana ye mwana hangu tswayi ngufuha hamwe na huzuni hasibabu ndami. Mnyezi Mungu nanisamihi na ndrabo ya ukana tsirenge ze mali ne ze hazi tsizitrende za usoni tsirantsi ye famiyi hangu. Mnyezi Mungu nanisamihi na ndrabo ya ukana tsirantsi ukana ze hazi, iyo nde namero ya mwando harumwa uhayati wahangu, ye namero ya pvili iyo nde famiyi hangu. Mnyezi Mungu nanisamihi ba hakika Mnyezi Mungu ngamina takswiri hosoni mwe mwana hangu. Sababu yakana ngamina maha sita ntso udjuwa utsabusa mwana ufanana hindrini. Sababu yaka unu mwaha wa sita ntso udjuwa upvahara mwana ufanana hindrini. Ye mdrumme hangu hadépense ha ndrondrondro kabisa. Hahimisa le gari pvala hadjuwa hende hula. Hende hahuluze kiswa zahe mitrume hadja ho dahoni. Hadja hareme le djarasi kadjabuwa na ye pvala ngena lakile. Sha ye udjuwa ukana Usama, ye udjibiwa ndrondrondro kabisa ka hende ngubuliyo mbaba hahe wo mwango. Wenda hareme mwango pvala Usama hadjuwa hende habuwa. Ye mdrumme hangu wola habali ya furaha na zigelegele ikao mimi ndjaparo ziona. Hadja ngwambo ukana, ye mna kala wahe mwana hangu wa Usama uko udjisa ngenda hupvi. Usama havura ye makalima. Usama katsuamini zila ikao nguishiyo zila mbaba hahe yamwambiyao. Usama hahimi ngudongo uwana baba no zinu ndrongo za kweli. Ye baba, mbaba hangu pvanu kadja trompeha. Ye baba no makalima yakwe. Ye baba no mimi ndjaishiya naye. Mbaba hahe harilitsa na haredjeza ukana, ye ola mna kala mwema wahe mwana hangu Usama uko udjisa ngenda hupva hantsi ya hamu ndrondrondro kabisa. Usama katsusubuti yende yatsengeleya mze wahahe. Usama katsusubuti yende yandjiya mze wahahe. Usama katsusubuti yatsengeleya mze wahahe. Hahimi hahumiwa ndrondrondro kabisa ngutsongo hangaliya mze wahahe. Mze wahahe harilitsa na haredjeza ukana, ye ola mna kala wahe mwana hangu uko udjisa wa Usama ngenda hupva hantsi ya hamu ndrondrondro kabisa. Wakati ila Usama habale furaha ila, weyi ndo ola mna kala mwema wahe mwana haho Usama yako uhandza hama nde namna uko umwandza bo mbaba. Hamdjiya ndrondrondro kabisa, ye mdrumme hangu hadjusa Usama hambahara pvala na humtsabusa, hambaliya wende ho itrandani pvala wende walala, hende harenge ze kiswa zahe mitrume pvala ngutsongo humsomeya. Usama nge hama pvala, yeye nge tabirini. Usama katsuamini zila ikao nguziono hosoni mwa mbaba hahe. Katsuamini na ndrabo ya ukana hadjihundru pvo djumwa she ifuba sha mze wahahe. Usama ngena furaha ndrondrondro kabisa. Usama ntsudjuwa nimswifiyeni dje ye namna ye yakaya. Usama nguono bizarre ndrondrondro kabisa. Na nde furaha mbaba hahe ya ibaliya hudja ho dahoni. Na nde ze ntsabuho ye namna yalo djumwa utsabusa ye mwana hahe. Na ndrabo ya ukana leo handa yarantsi uze hazi zahe ne mikoba yahe ne ze ordinateur zahe. Yadje yende yarenge mwana hahe Usama yamkaza we fuba dju hahe walala harumwa ye canapé yatsongo humsomeya ze kiswa zahe mitrume. Yende hata Usama haremwa ni ruku pvala pvwatsina ukana hahisi. Mze Wallahi pvahe haremwa ni ruku pvala tsena pvwatsina ukana hahisi. Usama hadjuse mna hitswa pvala pvo yalamha, hadjihundru pvo yaliyo harumwa she ifuba sha mze wahahe, harudi tsena haredjei tsena halala pvala hasiuha. Mze wahe nge furahani nonono kabisa. Nge hama ola nde yakana ze ndzaya zahe le djoro lahe mwana hahe. Nge hama ola nde yakana ze ndzaya zahe mna kala wahe mwana hahe. Nge hama ola ndaye nde yakana ze ndzaya zahe ze ntsabuho zahe mna mwana wahahe. Tsidja pvala tsidja tsimdjuzi tsimwambia ukana bo mdrume hahe, shahula ngisho pvena rendera lemba hindru. Pvahe hanambia ukana bo la bude, ntsina ndzaya hapvaha inu wala ntsina besoin ya mba hindru mkana baraka. Nirentsi ntsabuhe mbapvi ndami ne mwandzani wangu. Tsishukuria Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ukana tsiamini ukana Mnyezi Mngu hanikubalia ze dua zahangu. Mnyezi Mngu hadjaaliya ye mdrume hangu hadjikomi hama ruha. Ye mwana hangu apvaha inu ze hamu zila zimroha zontsi pia. Ngutwaliyo ye namna ya ladhimu. Ngurepvize misomo yahe namna ya ladhimu. Nge furahani nonono kabisa nge hama ola tsi ndo la Usama ikao hakaufa ha hamu na huzuni. Relewa sontsi pia ukana ze taabu zakauhundra Usama ne ze hamu ne mabwade yala yontsi pia, ye matwabibu washindiha watsushinda wamdjula shawiri. Zila zontsi pia zila ndzaya zahe le djoro la mze wahahe. Zila zontsi pia zila ndzaya zahe wana bizu wa mze wahahe. Zila zontsi pia zila ndzaya zahe ze ntsabuho zahe mze wahahe. Zila zontsi pia ila hamu na ujalu, pvo yakana nguone mwandzani wahe yetsabusiwa ni mze wahahe namna ya ajabu. Na ndapvo ukana nguone mwandzani wahahe yeridhishiwa ni mze wahahe, yemtarushia, yemfurahisha, yemtsabusa, yemdjusa, yembahara no mbusu. Na apvo mze wahahe ngena mozini zontsi pia katsuzihundra hosoni mwa mze wahahe. Na apvo mze wahahe yena mapesa raha ne mbaba wahe mwandzani wahe, uwo sha mbaba he mwandzani wahe. Yena irumbi hosoni mwe mwana hahe ndrondrondro kabisa. Yena santima hosoni mwe mwana hahe ndrondrondro kabisa. Yena ze mwana hahe namna ya ajabu. Mnyezi Mngu haridjaaliya hariwafikisha ze hamu za Usama zontsi pia ziheuha.